Footballer min thang ta Cristiano Ronaldo CR7 ama tu chung Iran chuting ta le US Israel war ama ho kido na chung changa hen si Ronaldo jong nasata in mi atongkha eti thu hi mi tam pi in a movin chuting ta jong le ama hin agatip na Saudi Arabia gamjong hichigal jina hin aki cha chin ada hlatai ti thu hi athangin he chi thu hi lem alawala thu di lo hi ti hi tuni khwa hin isei do nom ben hi chi mi tampi si Ronaldo chungchanga hin demna sei si na zapi na za chom jong a hi nei tawin ama hi sumdei ahibouve numei lip sumdei chateng ta le ama hi mi ngai lut na nei lo chuting ta le games ti chu football a kichip na a zong a club ho hi ngai lu ta zong a hi po in a sum vet lal gun se na ma thaile ji a hi bove a tin hi tu chunga zong hi chi gal ji a hi ama in Saudi Arabia ada hla ki ta hi chi agam mi angai lu no vet san khat hi a ti win mi tampi ama hi nu me a kichim sumdu a hi gam tina ta hin thang adole mi tampin a ho si ta hi chi chung chang thu ai tu ni kha holim na en nei dio hentin ama wang hi chi Ronaldo ki demna ki sei si na chung chang hi bulebal nei lo fake news a hi ti hi ina su mi lo dio hi chi fake news a hi dan le adin monthil su dan ho hi tu ni kha ina sei dio hentin ai le ama chung chang mong hi iga sei masang ovin Iran chating ta le Israel US amo chung chang ki do na hi ina vet khom do ai azi chu am ho ki do na si a hi Ronaldo yong ato kha da na ki se a hi si a chu am ho hi chi gal thu yong hi Ronaldo hin khut ai la wale akidem na thu ho neu khat ega pha po ma sam wa hi chi gal thu hi i sei dio vin ikiti men hi chi tu lai ta a i het ma bang vin Iran US Israel am ho gal hi tu la tu a am ho din mun hi tu chana hen Israel le US in Iran hi akap sing na lain adia Iran military base le government office Tehran abulu ama ho jong Tehran khupiyong abuluvin hiti chon nasata in gal omjing in hi Iran in jong Israel le US ale thu jingin missile drone mangja in ale kap jingin chule Middle East US naval base ho jong hi akap jom jing wetin thulu chon akimon hi tuni chana hin Iran gal hi aninga thin ni jong a hitan alanga ki kap to na hi machal jing a hin chiting ta le human right hon monitor abol dung zui evin tu chana hin Irana mi athizat hi 1000 plus jong athing tai ativin Lebanon a jong mi aza asim thing di Israel air strike chiting ta le Hezbollah thingnoi am ho hi attack akibol jing e ti thu jong akizan he Israel in agam sungwa tu penin nationwide state of emergency jong gal in apong do tawin chuting tale missile Irana kona ahong ki kap jingji in mi pi hoi do theina ding in school aki kha in mi pi ki pun khom na ho aki phalpon chole Israel army reservists ho jong gamsung aveng tup divin thupi awmin he hi Hezbollah thingnoi ho Lebanon gamsunga apan sa ovin chuting tale Iran te hi backup na in Israel hi akap ovin hizi in tu pe na hi Israel in gal hi ni ado pe a hi ti thei Iran le Lebanon akap jingoi chule Israel in Lebanon government koma Southern Lebanon na mi pi pot do din jong thupi ane evin a hi azi chu Southern Lebanon na Hezbollah thingno hi bol chaditi a hi vin hichi Iran gal buizi a hin leisit munten aso boi pha in adia Middle East a pat thau import ball gamzo siong atong khalivin chule vanoi khulzin ho apot le thei ta point chule adia Middle East gamzo sia security atai in kiven nangen adim jing nei hichi nisim 4 March 2026 ni khwachon Israel gamin Lebanon gam munpi Beirut president chen na inpi komle hichvela Iranin ataso militant group Hezbollah ho pansat namun ho jong nasata in anakap si na bulovin hichachun mi som le khat lang hi amol limin he US alwal Israel in Iran gam abulu supreme leader Ayatollah Ali Khamenei
anatha now le thuna hi achisa nisim 2nd March 2026 ni kwa Hezbollah in Israel hi anabulu zia Lebanon gam hi West Asia gam gal hungki pat na khat jong ahitin akisini hichi Israel gam in Hezbollah gal gu bol ho chunga strike a bol masanga chu Southern Lebanon ho som le khothum a cheng mi pi ho akin theipena aki hin do na diwa jong thupi anani oi hichi masanga jong chu ho som le gu a ko na mi pi ho hi ana chau do na diwa thupi jong anani ke oi achi sa nisim 2nd March 2026 ni kho akipana Israelin Lebanon gam abulus in mi 50 wal amol lemin chale 335 wal jong aki sokhatai tin thulu chan akimone hichi Israelin Lebanon abulu le thuna in nisim 3rd March 2026 ni kho chon Hezbollah galgu bol hon Haifa Israel Navy base so yong su anabulu win Israel in Lebanon gam abulu kitsi in milham 58,000 valin gal jam na hin kho amang ta vetin Lebanon authority hon jong ase bini Hezbollah galgu bol hon himlathal atol koi masang si ahe bulu na kinai jingding ahitin alangkhana Israel military in thupon abol kirin koi kichamala nasa che jingding in awmene hichi galum na chungchang ahin oman gam sunga Muscat oil depot mona oil tanker po kungkhat Iran drone hidia gin mo khanin attack abolin thaupu kongjong chu akongin chotina mihim 20 plus zaw a hin hicha chu India mi kha jong thin ana to in adang ho dam serin a hu do vetin thulu chun akimo in ai hichi Iran te hidia gin mo hon kong thaupu attack abol ji o hi a hi le Strait of Hormuz su boiding atu bo hi dan cha sei vinai choting tala Strait of Hormuz kiti hi paupu na lampi vanoi adinga poimo ta hin hichi laimun koma hi Oman oil depot jong hi hichi attack ki bol hi idea thu ta nia ki bol hi dia yong gin mo hin hichi thaupu ki attack hin na sata thau ki pu na line a hin su boy di hin adia US to pangkhom gam ho adia danger ta hi chule hichi ki attack na hi achi jom ale leisit muntina thau man jong petrol man ha ekai poi ipi thau jong le thau hi nasata hung kalding aman ho jong nasata hung ha ding akisi ni choting ta Iran gal ji in India jong atongkha pe in masang news sa jong chu an enamu so ke tawin Iran hin India jong hi indirectly atokha ai ipisia mitile Middle East gam a hi India in thau ailawale oil ala lu ji hin tu chong Iran gal ji in Middle East Strait Hormuz thau ki pu le na lampi chu effect kha in India le gam dang in thau de bang in ala thei ta pon India economy atokha ai Indian ke hilowa Thailand lang ho jong effect kha pe ai Asian India stock market India rupees crash achi in investor is ham a loss win rupees 9.7 lakhs crore among among ta nei mabana jong Iran gal aum jong jinga le inflation hung be jing la ding in jong gin sai chuting ta tu ni khota ta in jong Israelin Iran hopi Tehran chu bom atha khum win tu ni that 5 ni ko hin Iran hopi nasata in amun kol akul piu khat Tehran kiti hopi chu bom ala tha khum win nasata in a low chim thla na ananin chuting ta le Israelin abol theidan chu Iran ten jack fighter long ana kap lai Israel defense news akuna thusu ki mu cha hile tuni ni khochun Iran te gamsung Iran capital Tehran hopi van laizola Israel jack fighter F-35 Lockheed steer fighter Iran jack fighter YK-130 chu ana kap in T2 akise ni hichi Israel lor hin na hi Israel adinga history khat a hi tai tin ki phau sa na aum lo in mi tampin a ki thang at pi le ni chuting ta jong le hito ki saya hin Ronaldo chungchanga neu khat honglu taw hin hichi Ronaldo ama in hichi gal to ki saya hi Saudi Arabia akitip nagam adal hatai T2 ahong ki sa in hichi chui pizam tele gimnei ta Saudi Arabia gam sunga US sipai te pansat namun hichi mun hi Iran te in nasata abol chawai hicha chu bom ho alawale missile ho amang cha abol chawale US sipai ho pansat na chu missile a chu abol cha pa wa chu in a low chu nasata achima meikowa hichi chu danger ta Saudi Arabia gam sunga danger point na om lai ta oi
hi ho them ja chu gali hum khan ti ja chu Ronaldo in jong Saudi Arabia ada thatai azam tai ti thu akiza in mi tampi in Ronaldo hi sumdei mai mai hi numei ama hi numei akichi mai bove akichip na gam hingai lu ta mi hi poi ati ho bove mi tampin a saving gam ngai lu ta mi ngai lu ta le hi so tem ma jam lo ding hi ti mi tampin ima cha hetu lovin Ronaldo chu jam mong hinam ti yo hetu lovin hi ti chun tai tom na anei pai evin hi ama wang Ronaldo hi tuni chan gein Saudi Arabia ada la poi ti hi isei do no men hi aji chu hi chi thu a ki than jing la ya amin sin ading a khol jing la ya hin news a ki modung zu ya chun si Ronaldo le aji a cha ten Saudi Arabia dalan agam lang wa azam tawe kiti chu zolenal bulebal nei ro hi ati vene ol nasal kamin he chi thu zo rumols hi a het part of it thu zo hi dan cha proof na ding in CR7 in result Saudi Arabia training abol na photo ho jing jong hi a hin bol din ama hi ka kom law me azam nai poi ti mi pi he ding in na satain ama ho a hin the thang ven ol nasal kamin ka captain pau alova Ronaldo ka footballer pau hi ka gam sungo dalhan azam po ve tin mi tampin a her hil na chung amo in a tha be in media flash a hin bolvin hi che thu hi fake news a hi Ronaldo ta kom khom na lai ve ti a hin sei ke oi social media C7 le family te Iran gal boys in azam ta ve kiti chu bulebal nei lo zo thu e bo vetin all na sar club min mi pi heading a chon su thing anein chating tar tu ni kho chon CR7 jet chu Madrid nga chon Madrid gamlang hin anachi nai mi tampin CR7 a private jet chu alen do chu he roi hilchina chama azam dan ana ge roi ama wang all na sar club min a sei chu henge a CR7 private jet chu Madrid gam zone in achi nai a hin CR7 family ho azaw poi club ada la poi Saudi Arabia ada la poi ti in a club ni hon phon do na hin nei vini azek bo achin ama le en sumi achi poi ti a hin hil chin pai vini to a C7 in Saudi a training a ball jing lai hin mabana jong a kichip na dinga hi a kichu jing lai a kham ball jing lai hi ati vini CR7 le family Middle East a boina a wangin hoima apot poi Saudi a kona azam do tabe kiti chu gen cha thu zo le nal bo hi bo vetin Times of India ABP News chating tale all Arabia English News Outlook India en he cha kon phon do na hil chin na a hi nei ta be nei e hon jong hi chi na za do mai theo hin he ji fake news a hi ti hi e ho en a tha ba e he team deu akinomen hi chi si Ronaldo in hi chi Saudi Arabia dala ta sangin tulai ta hin mabana match ding a hi se hin training hon nasta a ball jing lai zo a hi ti isu men lo de oi hi chi chung chona jong mabana Mars 7 tinga le hin Nyom SC to Saudi Pro League ape de oi Mars 11 ting jong le all verse to AFC Champion League 2 ape ke de oi chuting ta yong le all khales to Saudi Pro League March 14 le ane ki dio April 3 tinga le Nasma to Saudi Pro League azap ki runding April 11 tinga le all Akdok to Saudi Pro League azap ki dio April 24 chuting ta le April 28 May 2 May 7 lang ting jong le nasata hi Saudi Pro League kiti ho nasta hi ape jing na lai ding hin koi kam dam da tha malama hi match tam ta nei na lai hi zin hi chwadem nasta akiko jing lai hi tin a club point thu pon a hin ball ve nei hi chi Ronaldo chung chang isei to khona hin neu khat a hin kho to chimle ti chu abam ama chan chin neu cheket ana to dan asumu dan ho neu khat ega sei tha no men Saudi Arabia gamsung alavale Saudi Arabia club ma akchip ta khona hin ama hi Saudi Arabia ti chu apam Saudi Arabia iti tengal akap men ai pon ama na akap chu all nasar hi chu all nasar chu Saudi Arabia sunga hi la chu Saudi Arabia ega ti jo hin akchip na club mong chu all nasar hi aile all nasar te hin December 2022 hi ama hi anakis saing wa choting ta le June 2027 chana dingai saing bol hi chi anas ama ana saing wa chu 26.5 million saing ana bol hi choting ta le daily salary amuza hi
US dollar la chu 595.230 amu zo hi aile Indian rupees a saving a chu 5 crore 45 lakhs 25,974 thing zo hi so tinga le wholly a salary amu za hi dollar 75.180 amu zo hi Indian rupees a saving a chu 68,87,737 tin a hi so ting ta le per minute na hi amu za chu 1.253 dollar amu zo hi Indian rupees a chu 1,14,773 tin a hi to nai lo hi na minute khat sung je nga jong hi ta sum ga amu ding chu to nai lo hi nang le ken khat kum khana jong sang khat imu zo lo na ji igela le to nai lo hi per second na asumu za chu dollar 20.80 ai Indian rupees a chu 1,913 ai second ang sum alo tai hi chan gya chu nasata a bol thei mi khat hi in chuting ta jong le ama hi kum som li la khat na upa hi tain February 5 1985 a chu na peng hi a sandan a head is 6 feet 2 inches hi chuting ta le weight hi 83 kg hi in chuting ta le cha li ne in acha te min chu Cristiano Ronaldo Jr. asa in ama hi June 17 2010 ana peng hi chuting ta le twins ani in chuting ta ama chu ama ni min chu Matthew le Eva asa in hi ama ni hi June 8 2017 a peng hi chuting ta la khat na acha chu Alana Martina hi November 12 2017 mama chu ana peng ki ai chuting ta jong le ama hin ji pha pi yong he ana nei yen tu a azinu relationship ma om khom pinom hi Georgina Rodriguez a hin ama hi Spanish model khat jong hi chuting ta le previous relationship ma ana nei ho chu Irina Sak chuting ta le Danila Sicarelli chuting ta le Milan Dominguez ki ti holoi a hin numei lama jong hi sumjong a hau numei yong ama yong hi a hau hi mi bol thei ta hin alang khana Christian hin ko ta kito lo jo cho mai tai na hi chan ga chu mi ngai sang ina chu hoi ma jong thama lo hi apa min hi Jos Dinis Aveiro hin anu min hi Maria Dolores dos Santos Aveiro akitin hi amin unjong cha sei hala jengin chuting ta le u cha ni ama hin ni ane yin apasal pa hi Hugo Aveiro hin chuting ta numei nu hi Elma Aveiro akitin hi chuting ta yong le tu lai ta football min thang ta aman akitet pijing kha Lionel Messi ta head paw yong hi evet na le hin ama jong hin Cristiano Ronaldo thalo aila wale ama in asum muza ho hi apha zo lo lai Cristiano Ronaldo hi changa ball theina ani Inter Miami in Lionel Messi hi 2023 koma cha sign an ball wi tu a hi Inter Miami a ki chi mai tai Messi jong 2023 June a cha sign an ball wa ama hi 2020 channa dinga hi contract hi chating ta le ama sign an ball wa chu 150 million I sign an ball win chating ta le Messi daily salary hi US dollar la chu 455.399 ahin Indian samajo 4 crore 17 lakhs 23,749 aling zawin hi holy salary ahi $18.975 alo zawin Indian samaga aseding ajo 17 lakhs 30,579 ahi per minute ahi $316 alo zawin Indian samajo 20,955 ahi so ting ta le per second ahi $5.27 alo zawin Indian samajo zalile somge la thum ti ai Ronaldo chu ate pha him lo ai ai la hi chi Messi yong hi kum som thum le kum ge na upa hi ta in June 24 1987 a chana peng hi a hi 5.7 ti hola a hi in keima ta chongka ki ba hi Messi hu alang khana am ho gang million te he wa ko am la tinga minyo chana ki mu so ai wanga a hi kaga mu to na hi keima hi ton ki bang keima ta yong hi 5.7 ti hola ka in
Messi yong hi a hit hi 5.7 a hin chating tal a weight hi 72 kg a hin chating ta le ama hin cha thum na yin khat chu thai go hin ama 2000 fa na pengin khat chu matio hin 2015 na pengin Ronaldo cha te la a mi khat chan amin akibangin hi chating ta le Messi a cha thum na chu 0 hi 2018 na peng hi azi nu hi le anto nila rokuzo a hin June 30 2017 as merits an bolon amane anewa kon anake ngai luhon anake ong ge to pe hon ai ta nai Messi pa min hi George Messi akitin anu min Celia Maria kusitini akitin chuting ta le ama au pam apen pi pasal hi Rodrigo Messi Matia Messi chuting ta apen pi numei Maria Sol Messi Messi akiti te ngalen apung min o hin e ho adi ta chu keima ta yong chu elgolen kip gen ka hin tu a Messi fu Lionel Messi hin Messi ho khu e ho ki ko banga coding hen lang ama Lionel zo eti do ai Messi ho aphung min ai ji ka lang chu ga he tha di wa ga ta lang wa hin ten tu ni fa isei no mu chu Cristiano Ronaldo chungchang isei na wa hin akichi thina dinga chu gal thuyong in sei po wa sing ta le tu lai ta footballer min thang achan khompi Lionel Messi meng in pa po hin ipi jong le amen poina e thu pi sa pen chu Ronaldo tu chunga fake news a hi dan chu in he thim de oi Saudi dal hapon Saudi a hi maban match a dinga zo kuidal ha mala nasta a ki ko jing lai hi ti yo hi isu me lo de hi hi chi channel hindi ho zo se pathen in pathain bo taw han